Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, pinaltungan ni Lindon ni Alona. Dagusmat nga impapaknina ka ni Brando ti bangkay ti balasang. Iti day tamad lagun daway, adda nang ipakamu kadala ka Ignas ken Ruben iti napasamak ken ni Alona. Kasta unay, tila dingit nagitidwa. Iti makita dati bangkay ni Alona iti plaza. Impakamumat ni Ruben ken ni Diana tinapasamak. Iti sabalya bangir, maragragsakan ni Lindon iti inaramid na. Nakuna na pa'y apagbusuran na ni Ruben. Ken tapno maibalas na ti panangagaw na iti ayat ni Diana. Kabayatan na, agsarsarita da Ruben, ken Diana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Nasakit na kanya tinapasama ka ni Alona. Jack maklon ti nakatay na. Ruben. Gusto ni Tata Ignas. Nasken amay kan iti hostisya ti nakatay ni Alona. Siya kung ti agibalas para ka ni Tata Ignas. Ruben, anya ka din day ta asasawam. At damat dagiti nakabagi ti lintag ang mga ramid iti dayta. Saan ka di amadaman ti panagimbistigarda iti nakapaltog ni Alona? Diyak lakit ti maklon asikamat ti mapukaw iti biyag ko. Diana. Saan ka apalubusan iti kasta apanggap mo nga aramidan, Ruben? Itapay, tanagsublin ti lagip mo. Diana. Ay ayaten ka unay, Ruben. Diyak kayat maisagmak ka. Boss, aging gayta. Agsapsapol payla dagiti tattao tayo. No sa dino ti pagnana idanday jay ala kay Ignas. Nasayat laon ay Brando. Saan kayong agsardeng amang sapol kadakwada? Patayan niyo dagiti awanan bain. Wen boss? Jak namnamaan akadwa day jay a Ruben nila kay Ignas. Day jay alakay tinangilibas kada Ruben ken Alona iti hideout. Boss, Jak pay lamalipatan day jay apagteng. No saan agapu kada kayo abuyot ko. Natayak kumaitan. boss. Uray anya ti mapaspasamak. Saan da ka abaybayan? Klat agimloong ti Granada. Iti saan unay nga adayo iti nangipupukan tayo kada Ruben ken Alona. Iso nga imasidegak adagos ken ka. Nakitak tigaraw day jay ala kay Ignas. Uray lakayan. Nasiglat pay la makilaban. Tila ang pagsidawak, boss. Kasano nga am-am nila kay Ignas ni Ruben? Day tama ti pampanunutek, Brando. Isu asapulin nyo day jay alakay. Sigurado nga agkaduwada ita kini Ruben. Di nak mababalaw, nukastoy ita ti Jarko, Ninong. Aging ga ita, jak pay la malipatan ti panaglibas da Diana. Lindon. Imbagak meten ken ka, adi ka o nagpampanunot. Tapno sana madadal, ti diskarte mitimiag. Aging ga si bibiyag ni Ruben, sa anak ang makaid na. Kaya't kun amatay day di atao. Anya? Nabainanak ka dagiti gagayim ko. Gapo iti saan apan nakatuloy ti kalay sami idi kini Diana. Okay. Awanan ti may bagak iti dayta Lindon. Nakasaganan ti amin para iti panagkalay sami ko ma. Ngam naglibas dakit din nga agina. Kas iti nakunakon. Adupay ti panawan mo amang sapul ka dagiti agina. Adda pay laken ka ti alas. Adda pay kanyak ti alas kunam Ninong? Wan. Nalipatam ka din ti aramid ni Dolores. Uray no awanan da dya bakit? Igam mo lata titenged na. Anya ti kayat mo asawan Ninong? Awanan ti serserbi kanyak day dya bakat. Ops.
Di mo sa wenday talindon. Saan mo pa'y apat patayan ni Dolores? Kaputa maaramat mo pa'y may papan kan ni Diana. Nagkapoy kan. Aramatam ti manunot mo lindon. Nukas pagaringan ta makita manan ni Dolores. Pakitam itinasayat. Kampay ini. Ika mitidak kelagatan. Tapno alukuyan na ni Diana nga agsublikan ka. Ninong, narigatan nga aramidan day tangay bagbagam. Kunakon ket na di mo araramatan ti panunot mo, iho. Nukas pangarigan, tasan nga manugot ni Dolores iti kayat mo ama pasama. Ditan abot-bot ngam. Ha? Kastoy ti bagam ka ni Dolores. No saan ka nga manugot iti kayat ko. Ibagak ka ni Diana asika tinangpatay iti amana. Makitam, nagpanunot kan. Babaan na itang aramidam. Agbutang ni Dolores, gaputa di na kayat ti may balod. Husto ka, Ninong. Mayat day tangay imbagam. Dayta, jay bagbagak nga alas mo. Iso ati mo patayin da dya Dolores. Gaputa dakal ti maitulong na ken ka. Sama isa. Agraramanday jay iti kinabak nang. Pakitam lay ti kwarta. Kat kasta una yan, aragsak na. Brando, mayat tinako na ni Ninong. Iso amang rugi akmanen. Anya ti kayat mo asawan, boss. Dakkel tinamnamak asak tumat lati pagtinagan ni Diana. Saan ket aday jay aruben. Talaga di ka maawatan, boss. Nakunak idi apatayin yon ni Bakat Dolores numakita yo. Ngam nagbaliw ti pangadeng ko. Ha? Pakairanudak pay day jay abaket. Santo na makapagkadkad kanyak. Gaputaad da kanyak ti alas. Numingmingak anaimbag ni Ignas. At damat lang ana. Malalaki titigtignay na. Uray lakayan. Nabiskad lata ti pamagina. Ngam, sayang tamarigrig at lang. Awan kwarta na. Pa, nasiputan nak akumit kita kan kuana. Kat umayan dito ayan kuana katukaw. Doña Dolores. Ha, ko. Aping masidag ka kanya, Ignas. Okay ka kadilaang, Doña Dolores. Kaya't mo ti agkape, taitimplaan ka. Sanan, kabalag ti agtimplay ti kapek. Agyaman aklaangan. Amangan numabisin ka. Yalaan ka iti kanam. Nagmayat kayam ti takder dagiti kurimat-mat na. Kan saan nga agat lakay ti payod na. Oh, kitkitaan nak matlatan. Kaya't mo ka di timangan. Sige. Kaya't ko timangan. Basta kadwaan na kijay kusina. Gaputa mabainak. Sige, Doña Dolores. Sumurot ka kanyak iti kusina. Siya kun timang idasar iti kanam, Doña Dolores. Sana si ka timang idasar iti kanak, Celia. Nignas timang tad iti kanak. Uwan, Celia. Siya kun timang tad iti kanan ni Doña Dolores. Sige, Tata Ignas. Ala, panawan na kami pala dito'y kusina kin Ignas, Celia. Tulungam ni Diana mga sikaso kadagiti sa nga ili. Uwan, Doña Dolores. Panawan kayo pa'y. Mabiit la, Doña Dolores.
Mangalak iti kanam. Mabitlaan, Ignas. Apay ka di, Doña Dolores. Dolores ko namlatan kanya. Panag ko na santa nga ginadayo iti tawan. Sa may sa formal launay no awagan nak iti Doña Dolores. Sige. Dolores, no iso ti kayat mo. Uray nak nga rod. Tamangalaak iti kanam. Talaga nga awan baba inday ta Doña Dolores. Ni pa yung Tata Ignas ti mangyawat iti kanan na. Sa bali tinadlaw ko itay kankwana. Pasaray kitaan na ti rupa ni Tata Ignas. Kasla agpakpakyut ti langana itay. Manang Celia? Senyorita, si Kamot Gayam. Apay ka di, Manang. Itay pa'y akit kita da mama kan Tata Ignas ijay kusina. Ni nga min mamam, senyorita. Ha? Apay ni mama? Masurunak ka ni mamam. Anya? Masurun ka ni mama? Manang? Ha? Di mo latan ikaskaso ti imbagak, senyorita Diana. Nabsog ka kadimatlaan, Dolores. Wan, Ignas. Agyaman nak iti panangasikasum kanya. Awan anyaman na. Apa yan nagsinaay ka iti naunag? Pasensya ka, Dolores. Pilpilitak lang amin apalagaan ng tiriknak. Gapo iti napasamak iti anak ko. Kasta ka di. Narigat nga aklunan tinapasamak kan ni Alona. Nadagsan ti barukong ko. Kabaalam apalaganan tiriknam, Ignas. Di ka unay pailuyos iti marikriknam itaasam. Anya ti aramida, Dolores. Ada ka di kwartam, Ignas. Apay ti kwarta. Dakal ti maitulong ti kwarta, no adda parikot mo. Palaganan na ti barukong mo. Anya ti kayat mo asawan. Sanan. Lipatom latan ti naibagakan ka, Ignas. Mababae nakpaikit din. Apay kumamabain ka. Gaputada senyorita Diana Cancilla. Ti mangas asikaso kadagiti umay makipagrik na. Ha? No saan aga po kadakwada. Awan ti agluto iti kanan dagiti bisita. Ken awan met kumakadwami itaken ni Ruben. Itata nagsublin ti lagip ko. Isupay ti panakapukaw mo, Alona. Nagaduti kayat ko ngay lawlawagan ka. Iti ababa panawan na panagamamuta. Inayat ka nin patag ka. Sika tinagbalin na silaw ko. Kabayatan tinak panagsagaba. Ado tinay tulong mo kanyak. Nagsakit na panunutan na kastoy ita tinagbanagam. Alona. Sumsumgan ti apoy iti parukong ko. Kaya't kunti pumalas. Awan ti asino man na makalapad ita kanyak. Iso sa pulag dagiti kriminal. Kat patayag amin ita. Agpadatalang iti marikrik na Tata Ignas. Sana may ladang tigurak kadagiti kriminal. Ruben, laban ko daytoy. Siya akong timakam mo amang sapul kadakwada. Saan, Tata Ignas? Diyak kaya ta may sagmak ka. Laglagi pa yam, asikalangan ti si bibiyag iti pamilyam. Ruben, Napatag kayo mutan kanyak, Tata Ignas. Saan na sa bali at ako ti pangibilbilang kada kayo.
Tudikat may sangama. Ulit nga ibaga, Ruben. Awanan ti sirbi ti biyag ko. Nakasagana akmatan amatay. Ulit nga ibaga, Tata Ignas. Siya kunti makaamu amang sapul kadagiti kriminal. Patsa kadakkel ti pakay na iganti grupo ni Lindon. Ruben, Awanan ti sabali pa akabusor tayo. Dosana ni Lindon. Iso akalpasan ti tabon ni Alona. Agtignaya kon, Tata Ignas. Agsagana ita kanyak dagiti awanan pa ini. Mabiit man laang Celia. Kasla kagura nak anak isarita kinignas. Kasarsarita ka. Itaypay akos ko sila panak. Ne, apay kumako silapat ka, Doña Dolores. Anya kumaga po aguraan ka. Di ka naglibak, Celia. Mariknak akaguranak nga imasidag kinignas. Apay, agselselos ka. Ha? Anya ka ditay tang ibagbagam, Doña Dolores. Apay ko mga agselos ha, katawan mo't relasyon mi kan ni Tata Ignas. Babae akmat, Celia. Madlaw ko nga agselos ka, idagsarsarita kami kinignas. Sabagay, saan ka mababalaw? Gaputad damot lang ni Ignas. Doña Dolores. Di kagdanag. Saan ko nga agawan kan kanignas? Saan nga iso ti type ko iti may sa lalaki? Anya? No kumabak ng nignas, mabalin pa'y. Ikak iti namnama. Saan ko maday ti pagsaritaan ta, Doña Dolores? Adda tayo ita dito'y lamayan. Rauman tayo kumati bangkay ni Alona. Ruben, panagkunag. Saan tayo anatalgad iti daytoy akan ito? Apay anak ko na yun day, Tata Ignas. Patsik nga addalaang iti aglawlaw daytoy nga ili dagiti kriminal. Panagkunag. Nila ang Alona tinangibalsan dagiti kabusor. Anya. Saan nga agsardeng dagiti kabusor? Aging gaadidak malikidar. Anya launay ti basol ko kadakwada. Tay ni busda ti pamilyak. Tata Ignas. Kalpasan na maitabon ti anak ko. Agpak ni akmeten iti daytoy a lugar. Awanan serbinang ag naagdakpay ditoy. Gaputag may sa akmeten. Di mo sawan ngagmay sa ka lang, Tata Ignas. Adak dito si Dadana tumulong kon ka. Siya kunti pamilya. Ket saan kanto abaybayan. Ruben, agawid kami pa ijebalay ni Auntie Ansing. Agsubli kami matlain ton bigat. Uwendayan na. Agyaman ang ititulong niyo ko ni Manang Celia. Awan ti rumbang apagyamanam, Ruben. Pagayatan mi ti tumulong ka ni Tata Ignas. Diana, pasensya kan. No saan kay pay lama itulong ijibalay ni Auntie Ansing. Jack mabalin na panawan ni Tata Ignas. Maawatak, Ruben. Aganat kayo, Diana. Urayak ti panagsubliyo inton bigat. Di ka kadipay maturog, senyorita. Amo ka na banog ka ita ijay lamayan. Jack makarik na iti bannog, Manang Celia. Pampanunutak lang dagiti nangag ko itay ang nagsaritaan da Tata Ignas. Kan Ruben. Ha? Jack impadpadlaw ka ni Ruben. Nga adda nangag ko ang nagsaritaan da kan ni Tata Ignas. Anya day ta nagsaritaan da, senyorita. At hapon da anilindon ti utak iti pan nakapaltog ni Alona. Kat kayat ni Tata Ignas ti agibalas. Anya? Uray siyak manang. Adda atap ko.
nga adda pa kainaigan ni Lindon iti napasamak ken ni Alona. Apay anak ko ti kasta. Sigon ka ni Tata Ignas, awan ti sabali akabusor na. No di ti grupo da Lindon. Senyorita, Nailat at talaga ti lubong, Manang Celia. Diyak laing pagarup nga amumat ni Tata Ignas ni Lindon. Kaya't ko at tulungan ni Tata Ignas. Ngam anya ti rumbang na aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.